Cara melepas pulsator mesin cuci Samsung satu tabung yang lengket atau susah untuk dilepas. Di sini saya sudah menggunakan 2 skrup, dengan saya tarik tetap tidak bisa dilepas. Kemudian saya menggunakan seutas kabel untuk menarik pulsator dengan cara dimasukkan kabel tadi di bawah bagian pulsator dan ditarik secara kuat. Dan akhirnya pulsator berhasil terlepas.